Эпӗ Даша ятлӑ. Манӑн хушамат Михайлова. Козловкари виҫҫӗмӗш шкул. Вӗрентекен Сидорова Алина Михайловна. Ку мӗскер? Ку лаша, хура лаша, кӳлӗк кайӑк кӑнаша. Ку ӗне, ула ӗне, вӑл парать пире ситне. Сухалтан пайти сахал, качакан та пур сухал. Ак тӑка, тӑк-так така, ҫаврака ик майрака. Кӑлтӑр-кӑлтӑр кӑчӑрка, ку пулать чӑпӑр катка. Кукайкӑн мӗн пайти, тутлӑ унӑн ҫӑмарти. Шурӑ хурт ула хурт пирӗн иккӗшӗ те пур. Кам пӗлмест кӑвакала, кутӑн тавӑл чӑмкалать. Ку вара сысна ҫӑри, нарик-нарик ун юрри. Хӗрлӗ ҫелӗк сар автан авӑтса калать вӑран. Кашни йытӑн ячӗ пур, ҫак йытӑ вӑл Кампур. Акӑ пирӗн кушак тус, кукӑр хӳре симӗс куҫ.